Nyob zoo sawv daws, ntawm no yuav los qhia txog txiav nkauj txiav nees dua nyob rau hauv lub Filmora Go ntawm no na yom. Ok, lub Filmora Go ntawm no xws li kuv txiav tau li no lawm. Ok, muaj xov mus keb no kuv no, keb na, keb na, keb. Ok, nej keb ces mus lub tias Edit Tool no na, nkag lub Edit Tool ntawm no, nkag lub no no mas thiaj li tau na yom. Nkag lub no ces thiaj tau na, xws li nkag kiag hov, cov kheeb mus nyob no na yom, kheeb mus nyob no na. Lub no yog lawv hais tias trim clip no yom, ib npaj li tias daim video no nws yus yuav muab keb no, yus yuav muab txiav tej toom pov tseg no xav, ces koj mus swb qhov no xwb. Ces koj ok saum no xwb na. Lub thib ob ntawm no no ces lawv hais tias drop no, lub no na. Ok, lub no lawv tias drop. Lub no yog lub koj muab daim video txav na, txav no, txav ob phab no, txav ob phab no tab sis ob phab no txav tsis tau na yom, nws tsuas txav lawm mus saud xwb na. Tej thaum koj tso daim video no ua pab saum ntuj lawm, ces koj tsum tau muab kho los li no. Tej thaum koj muab tso nws ho mus pab hauv no lawm no ces koj muab kho kom ncaj, kho kom ncaj no tod na. Kho kom ncaj no ces nyem ok saum no tag ces los lub no yog lub sau kab ntawv ntawd na. Sau kab ntawv yam li kab ntawm no ntawd na yom. Sau kab ntawv yam no ces koj taum rau hauv ces nws muaj kab ntawv os. From, nws muaj cov from ces koj sau seb yuav nyem cov from twg. Nyem cov from dab tsi ces rau rau ntawd na yom. Nws muaj from nyob no tas li na. Lub no kuj zoo heev yom. Muaj from no. Koj xav pause no koj nkag kab, koj nkag kab lawv hais tias color ntawd na, lawv hais tias color ntawd no ces yog xim na yom. Kab no ces lawv hais tias xim no na, xim. Ces taum pais li, muaj xim koj lwb no na. Muaj xim ntau kawg, tso lub xim no ces ok saum no na. Ces tau xim ntag na. Ok. Ces tau no. Ces npam no ces ho tshuav ib vib thi, vib thi pauv xim. Xws li tam sim no kuv rau lub xim ntawm no, tam sim no los rau lub tias golden ntawm no, golden no nws daj no na yom. Rau lub crossbar ntawm no nws ho zoo li no lawm na. Nws muaj nyob no tag. Rau lub golden ntawm no tsis muaj, rau tias no, no yog lub xim uas kuv thaij na. Ces koj nkag los no koj mus no ces pub xim rau yog li no xwb na yom. Tas li ntawd ces koj los mus nkag rau lub no ces koj los mus ok. Ok yom, koj ok ces koj, thib no ces koj los mus rau lub no dua. Dua na, ces rov qab keb khais. Rau lub keb khais no. Ces cov no yog phwb cov xim paj dab tsi nyob hauv los muaj tas li na. Taus ces ok xwb na. Mus Ok, no xwb ces tau na yom. Thaum koj txiav koj daim video tau lawm koj xav muab save cia na. Save cia, save cia ces koj los nkag rau qhov no na. Lub save zoo yam no na yom. Cov nws tias saving the project na yom. Tab tom los tab tom npas thwm los yog tias keb, nyob qhov no ces lawv tias kaj npas thwm khoom kas no na yom, pem na. Ces nws khiav khiav kab no kom khiav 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 thoob plaws kab no 100% ces tau na. Liab liab yam li qhov no ces liab ploog thoob plaws no ces tau lawm. Ok, daim video no ces tsuas los coj li no xwb na yom. Ho tshuav qhov twg tsis nkag siab los rov qab noog dua na yom, sau ntawv rau kuv los yeej tau, sau rau kuv tom Facebook yeej tau yom. Ho leej twg ho tsis paub mus download lub program no, lub app no los sau ntawv rau kuv tau na yom. Thiab tsis tas ntawd txhob hnov qab na, saib kuv qhov khi video no tas los yuav tsum koj like, koj tiv tam rau kuv thiab yom. Ok yom.